Hello Mising réngam, ngolukké supak sinda Bohag Bihu ém ngolukké doka dolai ém supak sinda ngolukké Bohag Bihu dém kapé adori gel aru kapé hamori duji édém supak sinda ngo léngkanyé. Supak ngok lamkuba dung, mane ki Bihu kapé mane ki ngolukké adori gela yampak dakji aru logote ajjau ko niyom dém ngo léngkan biyé, ngok video jugedi, ngok vlog channel dok jugedi nolu kapayé aru katíl dulangka aru kapé niyom dém palon dakji ngo ajjau ko léngkan ru biyé, nolu ngok channel dém katíl dulangka. Supak sinda ngok babai akon lubiyé pé bungo tatpo. Bohag Bihu dém supak sinda jeneke ngolu adori gela supak ya bum bidai biduji. Oro oko oko niyom niti ém lagi dang ajjauko lubi mílo aiyé. Ngoluk niyom niti dé okkon, ngolu Bohag Bihu ém somando ngoluk Mising mipak Okhom sokké Bharatborkho sokké édíko dujin ngolu Bihu ém somando Mohamai mé Goru Bihu longot jido dumudém tapor sugela Mohamai mé ngolu Bohagor Bihu ém dogela raije jum ém dogela ngolu jum ém ngolu Bohagi bida ísing koglo malik kap gido. Odo ngolu benna betpang beduk asora mísing kogdo raglík do. Sekka sekka duga duk kamaji rappu dém ngolu okkaiyé, Mohamai mé ngolu akirbad layé. Odokké ngolu pitang sakiya jolai gela, pitang ngolu okkai gela ngolu appíng mumbur yamiyé ngolukké dolung giyati appíng ngolu ísing koglo ngolu Bihu jum ém uruayé, Mohamai mé kangkan kumpa sugel giyékung. Odokké ngolu sémpé ngolukké niyom ém soman manna Mohamai mé akirbad lapam na ngolu sémpé Bihu momanna Mohamai mé yamné kap gídung. Oh, silo mane bidai bo na? Silo ngolukké bidai. Oh. Édémpil kuyap sém bomdak, kuyap sém bomdak ngoluk kuladém monam légang, ísing kégdém mokung gela saki dém jolainam légang. Oh, supak sinda ngoluk babai dé lubitok, kapé kapé niyom niti kídí dé. Niyom niti ké lubidak kom sinda ngo ajjauko léngkan bipé, supak sinda sonam ké ajjauko kapolai. Sinda katok apun kodung. Ngo ekdom special bhabe ajjauko léngkanyé, vlog nohoi, ajjauko special bhabe ngo léngkanyé katíl dulu. Songka pé gídung? Songka pé gídung noi ké? Ayo dotola. Oi, dotola. Ayo dotola. Ago ফুল হৈছে, মনীষৰ ফুল হৈছে। Bohag ire, ngoluk koilak sokka. Aru ire baile no koilak bo gukum lagi dakka. Ngoluk édé pita niyom nitire ngolukké igom dubong. Bokoté supak ngolukké niyom nitire igom dubong. Dhormor sakidém jolai gela, goi turiya guiyém dutang ko gela. Pitadém, poisa abar ko sakir muilo, oro 10 toka ko. Líkgel ngolukké sé supak sinda ira niyom nitire migel ngolukké supak sinda bidai bipon nidubong. Odokké logote, appíngé su ajjo ludupa kumbegye. Odokké ira niyom niti dédém pidak sokai, ira jitnaki singa amur sokai konggém lugiyapé, sokai okkayém lugiyapé, galuk kobul lugiyapé, jate sokai poisa ém si líkgel kumdang, ngolu bar poisa ém líkgel kumye. Édémpé ngolu niyom niti dokkiloi, mane ki, édémpé ngolu igela, supak sinda ngolu mane ki, bidai bidak bona. Ngolukké supak ida gurigel nam monam dé, jate kapé bidai doji. Mane bosoro bihu do okkom líkgela, bidai mokaji édém lu gute aminé mingela, modak, odokké. Supak sinda ngolukké guritil sompurno mara heri ebong odokké supak sinda tau ko bo bole ngolukké hamoroni okkaidé, hamoroni ebong naki odokké kumya paye bong ajjo ko bole ngolu kumdan bo bole odokké bidai oranya odokké ngolu baga bagi ekdom barku sumam ngolu dubia kumona. Mane ki jitnaki ngolu niyom niti démpé palon koriye bona. Sanskriti ké solidak, supak ngolu, réngamé appíngé ngolu Giporia dolu sok, mímbír yamé, appíng sin kanglo supak sin ngolu Mohamaya bidai bigela, supak sin ngolu réngamé appíngé kumne dobong. Réngamé appíngé ngolu su asirbadém lapoye. Réngamé appíngé kumne to, réngamé appíngé ngolu asirbadém lapoye. Réngamé supak sinda, mímbír yamé, mina mísíngé, koko nanga, dikode, aika kajugam, aika kajugam kumpa. Sé réngamé ngolukké. Sé réngamé ngolukké Mohamaya. আমি গছৰ তলত বিদায় দিছোঁ। সকলোকে মানুহে চাগে বিপদ যিমান আছে, সকলোকে আপোনালোকৰ বেমাৰ আজাৰ। Tata inna sonna bai boron bokumuki ganga baro koruna. Dene dene lambo agi bidan bidan lambo bidan koruna sonna tuyam tira. No, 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 bola bola. Koila bobo ni ko mong kutle. Dene dene lambo bidan. Dolu sima age ka tone mere barkal kumbe ei baranga hampol ke dur kore.